Belai ke hambai pila joto hasteni Tipra sarokno tei hasteni lukurokno tini sarai jorani joto ani hamjakma tei chobani chibaiya faru teibo chini oro joto social media faisok fainai rokno tei dofani channel rokno hambai tini sung press meet khainani thangai ma tongkha bwskangni 1 tarik sini Tipra Motha Killa block committee tei YTF tei TWF by khlai joto thansa khlai Killa RD block go deputation ronani thangai tongo o press meet phai manjak phaikha sini district ni YTF ni vice president tei sini block ni Tipra Motha block ni secretary tei sini treasurer kanui tei sini oro Killa Tipra Motha ni members tei oro joto bubagrani warriors sengkrak rokno tini oro phaisok phaijak omano sung bwskangni 1 tarik Saturday o sung sini Killa Tipra Motha tei bubagrani thansani mare bai sung Killa block o deputation ronani thangai tongo sini deputation thik 10 ta ni ono sini o party office o gathering nai boni yagulo sung 1 ta ni bisingono sung Killa RD block go hawi thangnai o Killa RD block go sung deputation ronai o deputation ronani o sini borok phai manjak phainai prai 2 থেকে 2500 phai sok phainai haini bagai tabok jotono khatung khajang laijak sini bwskangni 1 tarik o jotono sini o thansani marino phunugui rolainai chini choba kotorno sung phunugui rolainai haini bagai chini joto o 30 bagma constituency ningui sini joto bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok tabok reading laijak just sini 1 tarik ni simi sung naising tonglayo 1 tarik sok phaikangkhene sini o chobano joto hasteni Tipra sarok hasteni lukurok nogoi mannai sini deputation emon je deputation nai sung kebono kiriya sung kebono lachia sini man thaino sanani bangai sung deputation kotor khainani thangai tong kaisa sungmo nani je deputation khaitani wa bo demand no tibi ni rok ora deputation khaijak nai bo bishoyno tibi belai ke hambai sungmani bagai nini sungmung belai ke nangmani sini deputation o sini demand tongnai number 1 sini bwskango BC election jekphano ma khainai BC election khaiyang kangke sung tei bsoba kotor thangnai number 2 o sini kok brokno roman script bai ma khainai o demand tongnai number 3 o 2022-23 ningui prime minister awas yojana PMAY tongnai boni yagulo tongnai sini awas plus yojana tongnai boni yagulo chini BC election je elected khlai monitoring tongnai rok chief executive officer approval khai rahmani borok bai samung jekphano ma khainai omotai khlai sini demand tongnai gobang mano tei sini demand tongo MGN rega tei sini blog je corruption cholai tongmani je gutala cholai tongmani sini o demand tongnai tei sini monitoring je chief executive officer CEO je bo selected khai rahmani sini protector bisio monitoring committee songjak tongo borok bai jekbano samung khayangkhene tei busung bwskangni o choba kotor khainai o chobani yagulo chung tongmungno block deputation roi mane yangkhangkhe sung joto jaga chini Killa RD block amchayo 16 ta village committee tongmani 16 ta village committee chung tala roi ronai takhorok haini bagai sung tabok joto reading laijak sudu sung oro jotono bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok sung 1 tarik ni simi naising tongo 1 tarik phaikangke chini oro 2000 ya 2500 ya 3000 gathering ungoi sung block deputation ronani thangai tongo haini bagai ke butawanandi sung amano kok kusare sini social media te press meet ni bisingti faidi sini Tipra sarok tabok thansano hamjagyakho tabok thansano sajagyakho bubagrano hamjagyakho hongkangkhe faidi sung paithago bubagrano joraro layane paithago bubagrano sung kaplai khailayane paithago sung mongte kaisa noni je deputation khaitani bo kuno noglai rokna phada phainai ma he rok ni ready phaijak belai ke hambai
chini block deputation no chini oro nograi kotorngai phaimanjak phainai ADC haphangni samungsari phang okra honorable CM borom gnang sar purno chandra jamatia phai sok phainai tei boni logebo phai sok phainai chini EM MDCs rok bo phai sok phainai central ni bo phai sok phainai tei chini district ni ngai jotono phai sok phainai haini bagai sung jotono tabak bubagra ni ngai sung jora ro lainai hnai paithago sung okhalaijak tongmungno sung thansang yangkhangkhe chini je Tiprasani hamkhrai chini Tiprasani manthai chini yok samung sok phaya khanai haini bagai ni sung omo sung bwskango 1 tarik deputation ro thanio chini thansano phunugui ronai chini thansano sung jotono hasteni Tiprasarok no chini Killa block under tabokbo bubagrani sengkrak rok tongkha hnoi sung proman roi phunugui ronai hnai no sung tinini press meet khaimani kisisa sung jora manakha hani bagai jotono hambai tei jotono khulumbai ka hambai।